Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре спортпа сывлӑх кунӗ иртӗ. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри хуласенчи, ялсенчи спорт комплексӗсене тӳлевсӗр кӗртӗҫ. Аса илтеретпӗр, республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗсем уйӑхсерен иртеҫҫӗ. Спорта юратакансем валли массӑллӑ мероприятисем, мастер-классем тата уҫӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кун кӑмӑл пуррисем тӳлевсӗр бассейнра ишме, конькипе ярӑнма, тренажерпа фитнес залӗнче сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗҫ. Сывлӑх кунӗнче спорт учрежденийӗсем мӗнле йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех министерство сайтӗнче е спорт керменӗсене тӳрремӗнех телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать.